Azul. Azul. Ass-agi d ass n lǧemɛa, 16 yunyu 2023. Bɣiɣ ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Bɣiɣ ad s-id-teslem mliḥ. Anda ad d-ibin belli taḥraymit d taḥraymit. Win tt-ixedmen diɣenni d win tt-ixedmen s yisem-is. Rziɣ ass-akini ɣer yiwen umkan bac ad d-qḍuɣ. Mi wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ kul lxir yella. Ama d lfakya, ama d lxeḍra, ama d ayen nniḍen, ama d ikesman, ama d wayen nniḍen. Yeɛni, kullec yella, lḥemdullah. Gar wayen i ufiɣ i d-yerran lwelha-w, ufiɣ dinna yiwen yeznuzuy lbakur. Lbakur neɣ tibexsisin uqbel lweqt. Akken teẓram, lbakur yettewwan uqbel tibexsisin. Steqsaɣ-t acḥal, yenna-d 35000 i lkilu. Ufiɣ c'est acceptable, ɛla kulli ḥal, par rapport à les prix nniḍen, n wayen nniḍen. D win i d sswami n tura, xas ɣlay, mais akka. Walaɣ-ten, walaɣ lbakur-nni, yecbeḥ, zeddig, iban ur qdim ara, d taṣebḥit. Neɣ balak ssufɣen-t-id deg ufrijider neɣ deg winnat. Donc, il est acceptable, d lɛali, la qualité d lɛali. Dɣa nniɣ-as, wellah ad ruḥeɣ ad lḥuɣ ciṭuḥ, ad d-waliɣ deg imekwan nniḍen acḥal yettnuz. Lḥiɣ ciṭuḥ, ufiɣ yiwen yeznuzuy akka lbakur. Presque la même qualité, neɣ imahat la qualité n winna seddaw kra. Steqsaɣ-t, nniɣ-as acḥal i ssuma i lkilu. Yenna-d 65000 i lkilu. Oh, subḥanak Allah, 65000, ufiɣ-t-id 35 anda nniḍen, une grande différence. Du simple au double, leɛǧayeb. Nniɣ-as, i leɛnaya-k, sefhem-iyi-d acu ɣef i txeddmem akka les prix-akini, acu ɣef deg umkan flan? Nniɣ-as-id anwa amkan. Malheureusement, nniɣ-as-id anwa amkan. Nniɣ-as ufiɣ-t ɛla 35000, yernu d lɛali-t, yecbeḥ, iban il est frais, et cetera. Yebda yettexpliki, nekkini deuxième main, et cetera. Yenna-d iḍelli nekk zenzeɣ-t 70000. Nniɣ-as, leɛǧayeb. Nniɣ-as, wellah ar sswami-akini, amek i ten-tettuqamem, wellah ar tura akken qqaren wa meɛdur wa d lḥeqq-is, meɛna yiwen wellah ad yagad Rebbi ɣef sswami-akini, ma yella ur ṣeḥḥant ara, ma yella ssali kan ur k-id-tuqiɛ ara di bnadem, ad d-tawiḍ yerxes, ad tezzenzeḍ ɣlay. Donc, nniɣ-as ṣaḥa, wteɣ ɛeddaɣ. Mi wteɣ ɛeddaɣ, ur ɛeṭṭleɣ ara gar win deg umezwaru i ẓriɣ d wis sin, uɣaleɣ ar wis sin steqsaɣ, umbeɛd uɣaleɣ-d ar umezwaru-nni yeznuzun 35000, ufiɣ-d ikuja-ines ruḥen. D acu yeḍran, à votre avis? À votre avis? Seg akken winna, imahat yesɛa ameddakel-is dinna i ssuq, ad s-id-issiwel, ad s-yini, xẓer dinna yella wi yeznuzuyen lbakur s 35, aɣ-d ikuja-nni. Bac ad ten-yezzenz s 35. Neɣ imahat nekkini qeddmeɣ kan, lḥiɣ kan kra tcertiḍin ar zdat, iceyyeɛ-d abɛaḍ bac ad as-id-yaɣ. Wwḍeɣ-d, ufiɣ-d ttuɣebbat. Raḥet, mačči yiwet. Nettwali sselɛa nniḍen, mazal-itt akken, ulac acu ibeddlen. Ufiɣ-d, yeɛni, kullec yella, ḥaca lbakur-nni yettwarfed. Yettwarfed. Yeɛni, bac ad d-iniɣ, teqwa teḥraymit. Ulac rrbeḥ. Rrbeḥ i teḥraymit, jamais ad trebḥeḍ s teḥraymit. Alors, ma teḍra-d akka ttwalaɣ à peu près, j'ai analysé, hein, je n'accuse pas directement, mais icebba-yi-d Rebbi, yella kra. Yella kra deg mmi-s-nni, amer ur s-nniɣ ara anda, imahat ur d-iḍer ara akkenni. Lmuhim, u yufeg lbakur-nni 5-5, sin ikujan, sin neɣ tlata les cajots yellan, tlata les cajots, cfiɣ akka, tlata les cajots ufgen yiwet teswiɛt. Pratiquement, nezmer ad d-iniɣ, en 10 minutes. En 10 minutes, ufgent. Est-ce que ssuma-nni 35 i yuqmen, neɣ d winna yesla s 35 000, iruḥ-d yuɣ-iten ad ten-yeznuzuy s 65 000? Yeɛjeb ar wanda tessaweḍ ddunit. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ar tikkelt nniḍen, ar teqsiḍin nniḍen i d-nettaf. Ihi netɛeǧǧeb, tura je n'accuse pas, mais netɛeǧǧeb imi ara d-naf kra n leḥwayeǧ akkagi, kra n les phénomènes i d-nettemlil, netɛeǧǧeb deg-sent. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.